Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankumus su'a bi alfi alfi. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man tarakas salata muta'ammidan faqad kafara jihara." Sadaqallahul aliyyil azim wa ballaga rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, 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 ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin majelis safari yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah. Tidak terasa ini sudah putaran ke-173, berarti kurang lebih 773. Kurang lebih 10 tahun, Bapak Ibu hadirin. Ini safari berjalan luar biasa, de' niseddingi 10 ni taung umuru'na. 16 tahun. Masya Allah, Bapak Ibu. Setiap Bapak Ibu hadirin jamaah yang datang ke setiap masjid, pasti insya Allah barakka nabawa. Magai Bapak Ibu hadirin, nasaba iyatu yasengnge pabbere jama, pappallawa-lawa pole riyasengnge siddie abala. Saya kasih contoh begini, Pak Bu. Engka to lo mabbere jama lo ri masigi'e. Tetapi wettunna lo mabbere jama, ternyata pura bosi. Noi pole bolana, tappa langngoi, mabuang. Menre passelle wajajunna. Pura naselle wajajunna, nasalai bolana, de'pa nasiaga metere, mabuassi. Lisusi passelle wajajunna. Sisenna pura naselle wajajunna, lettu ko masigie, tehele'na masigie, malangngo to pernah kenna wae bosi. Cedde buallengeng, tappa engka anak muda lawai kasi. Hati-hatiki oher, buallengekki reppa ulutta. Selesai mabbere jama, massui lapong tomatoa nasappa iyaro anak mudae. Tega ko anak muda, mutolong addenre meloka matterima kasih. Aga naseng, magi oher. Makkeda tomatoae, taniaki kapang to teppo, ka iye. Taniaka to teppo. Iya na yaseng iblis. Kok bisa menolong saya iblis? Nappanna engka iblis makanja. Makanja ampena. Magi mutolonga? Iyaro pertama wettutta mabuang mucecawaiki. Tapi pajaka micawa nasaba wettunna tasellei wajajutta, tarroki akkoro alekke'ta makkada, naddampengeng Puang Allah Ta'ala dosa-dosata. Nasaba niatta melo mabbere jama ko masigi'e. Yang kedua, mabuang siki keduana micawa sika. Tapi paja sika micawa, nasaba wettunna tabukka wajajutta tasellei, tappa engka sitarroki akkoro makkada, majeppu Puang Allah Ta'ala naddampengeng dosata, nennia dosana keluargata. Bennengnge mabuang mompi yang ketiga kalinya. Naddampengeng Puang Allah Ta'ala dosata, dosana keluargata, siba dosana pakkampongnge. Ampe lo tolokki masiga, supaya de' to mabuang. Yakko naddampengeng Puang Allah Ta'ala dosana pakkampong, yakko teppo, niga na kira-kira sibawang tama neraka. Jadi lampe lo tolokki, Bapak Ibu hadirin. Jadi ko meloki pasalamai kampotta, pakanjaki bere jamaah. Pakessingi, apa degaga gunana masigi ibangung, makanja AC-na, makanja tehele'na, hanya jadi postingan saja. Masjid bukan hanya sekedar untuk ikon, tapi masjid ditempati untuk berjamaah. Aritutuki Engka yasengnge wae. Na iyaro wae termasuk waena bendungangnge, akkitellui millau ko Puang Allah Ta'ala menre ri puttanangnge, tapi de' dierengngi laleng. Aga naseng? We tasi'e, we salo'e, e Puang, palabaka menre ri puttanangnge. Lobampai, cicemi lobampa, labu maneng, yakko labu mate manenni. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, aja menre jolo, mega mompa to massempajang assara. Tangnga benni melo si menre, palabaka, tabbului matinro maneng. Cicemmi lempe, labu manenni, de' to nasedding alena matinro maneng topa. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, aja muenre jolo, nasaba mega mompa to moto massempajang tangnga benni. Subuh melo si menre, takkale memma tinrona. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, aja muenre jolo, engka mompa to massempajang subuh ari masigi'e. Tapi Bapak Ibu hadirin, ternyata, hai orang-orang yang beriman, sininna silessureng malebbikku, tabe, iyaro pasalama kampotta, ternyata pabbere jamae yakko masigi'e. Yakko de'na ga to mabbere jama, Bapak Ibu hadirin, sidi panrita lo ri masigi'e, matinro-tinromi kasi. Matinromi iyaro panritae, sibawa maneng santrinna. Tappa bosi loppo, nasaba bosi loppo, leppangngi maccinong. Mattengngangngi maccinong, tappa nagessai wae linrona, mitti wae pole yase. Nagessa linrona, tappa makkeda tangnga benni, aga naseng gurunna, tabe anakki maneng, salai masigi'e, salai kampongnge. Magi guru, bosi loppoi? De', salaiwi. Nasaba lowite bolana makanja maneng te kampongnge, naki engka masigi'na sebbo, neda jampangi. Salai, magai, no ammani abalae, idi nakenna to. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga bettuanna Bapak Ibu hadirin? To siwale-wale assiddiki lo ri decengnge. Ustaz, biasa apa ko massempajang, pikiran kemana-mana. Lebih baik sholat, pikiran kemana-mana, daripada bapak ibu kemana-mana, tidak pernah sholat. Tega to poji. Makanya passaparie, Pak, loki kue, narekki motivasi. Coba bayangkan, bela-belana. Silessuretta, engka pole ko Alle Calimpo, engka pole Karangang, kemana mabbere jama? Idi nasi obbi-obbi, he. Bali bola, loki, engka silessuretta pole akko Alle Calimpo, pole Karangang, pole tega, pole Suppa, kemana mabbere jama? De'ga to masiri, yakko naloi kenapa de' to lao, sementara kita adalah merupakan tuan rumah. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu hadirin, insya Allah, meloka pertegasi wennie, nasaba alebbirenna yasengnge sempajang, magi napaturu Puang Allah Ta'ala parenta anu de'na wedding le salai yasengnge sempajang. Bapak Ibu hadirin, jadi paseng-pasenna tu panritae makkeda, siperri-perri'na atuo-tuongemmu, sicipi-cipi'na atuo-tuongemmu, namo pekko perri'mu molloi lino, pekko cipi'mu molloi lino, aga siddi bawa de'na wedding salai. Aga iyaro? Aja lalo musalaiwi riasengnge sempajang. Aja musalai. Iyoppanna musalai sempajangnge, ais, masessaki, lino ahera de'na gaga tololongeng. Bapak Ibu hadirin, nakia de'gaga pammase kaminang mettoa narekki Puang Allah Ta'ala, kaminang maloppo narekki Puang Allah Ta'ala, yakko nulle mompai ajewe jokka lo ri masigi'e. Nasaba siaga moja eganna tau madising, magala ajena, lomi lari. Tapi de' nulle tama ri masigi'e. Inatu namakkeda Puang Allah Ta'ala, sipa'na rupa tauwe, "Innal insana khuliqa halu'a." Majeppu iyatu rupa tau lo pancaji nassabari napoji mettoi mannoko-nokoe. Jasu'a, engka to le pancaji nassabari napoji maddareke. Purani paneng maddarekei, de'pa napaneng maddarekei, pura manre maddareke, engka tawara maddareke, de'ga tawara maddareke, maliwaseng maddareke. Nigi-nigi risuntu ri maddareke, maddareke. Engka to tau manu'a. Wa idza massahu khairul manu'a. Massahul khairul manu'a. Aga yaseng manu'a? Yakko pakennai mammekko, yakko likannai mannoko-noko. Yaseng manu'a. Jadi yaseng, yakko madisingi, nallupai Puang Allah Ta'ala, sisenna malasa, nappai massikkiri, nappai wettu tamadising, de nengka lele masigi. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah namanya sifat dan karakter manusia dalam surah Al-Ma'arij, namanya Halu'a, Jasu'a, dan Manu'a. Nah, sekarang Bapak Ibu, mari dari kesempatan. Hadirin, ternyata dalam satu riwayat, kemakan Puang Allah Ta'ala, "Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Majeppu iyaro sempajangnge kewajiban yang berwaktu, yang waktunya ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampai motu engka yaseng wettu assara, wettu subuh, wettu loro, mangaribi, sibawa wettu isa. Bapak Ibu hadirin, sekarang kita lihat. Magi riasengngi sempajang subuh, sholat fajar, niasengngi assara'e sholat wusta dalam surah Al-Baqarah ayat 238 kalau tidak salah. Bapak Ibu, disebut juga asar itu adalah sholat wusta. Sekarang, sininna pale iyaro sempajangnge dalam satu riwayat, engka maneng punnana. Engka nabi-nabi pura pigau iya. Ri wettu de'napa napigau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena peristiwa manusia itu adalah hasil rekaman peristiwa itu yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pertama, engka riasengnge sempajang subuh. Niga pura pigau iyaro sempajang subuh e? Maddiolo, ternyata yang pertama kali melaksanakan sholat subuh pertama itu adalah Nabi Adam alaihi salam. Magi napigau Nabi Adam sempajang subuh dua rakaat? Nasaba Nabi Adam wettunna lepassu no pole suruga lokko lino, ternyata sorga itu adalah tempat yang terang benderang, tempat yang sangat indah. Saking indahnya sorga, maka dia warnanya kehijau-hijauan. Makanya itu Nabitta eppa warna napoji. Warna putih lambang kesucian, warna merah panggilan Nabi kepada istrinya, ya Humairah. Yang ketiga, napoji Nabitta warna bolong. Warna bolong itu warna khusyuk dalam beribadah. Yang keempat, napoji Nabitta warna hijau, obatnya mata sekaligus warna surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ono lebbi'na, maka sorga terang benderang. Sisenna Nabi Adam massu pole suruga, nonroi lino, weh, maka pettang. Gelap dunia dengan segala isinya, tidak ada cahaya. Dan dia ditempatkan pada malam hari. Nabi Adam cemas, gelisah. Mitauki Nabi Adam, weh, mapettang je pale lino. Akhirnya gelisah Nabi Adam. De'na metta, de'na metta, tappa tattimpa siangnge. Itulah disebut dengan waktu fajar. Onro sukkuru'na Nabi Adam, maka dia melaksanakan dua rakaat sholat waktu itu. Itulah disebut dengan sholat fajar atau sholat subuh. Maka Bapak Ibu, tanda keimanan seseorang adalah di sholat subuhnya. Jadi, ko meloki missengngi teppe'na siddi rupa tau, itai sempajang subuhna. Bapak Ibu, kenapa? Sholat subuh itu berat. Tanah, Pak. Ini kan ceritanya itu sempajang subuh, dua rakaat bisa. Tapi mah, liwat tanahna. Oke, tapi itu jolo tore. Hadirin, apakah Nabi pernah sholat subuh terlambat? Pernah. Nabi bangun 5.30, 5.30 apa sedih. Apakah Nabi langsung sholat subuh? Tidak. Tapi Nabitta massempajang sunna i jolo, nappa nala massempajang subuhna. Inilah alasan degaga sempajang sunna qabliyah. Bapak Ibu hadirin, wedding lepigau ipada sangadinna qabliyah subuh. Contoh, terlambat ki lao ri masigi e, massempajang subuh ni tau e, nappa kengke masseppo, de'pa tarapi massempajang sunna qabliyah. Yakko puraki massempajang subuh, tettoki memang talai qabliyah subuh dengan niat qadaan lillahi ta'ala. Nah, itu satu-satunya sholat qabliyah yang boleh diqada adalah qabliyah subuh. Bapak Ibu, jadi issenni makkeda Nabi Adam adalah nabi yang pertama kali melaksanakan sholat fajar atau sholat subuh dua rakaat. Kemudian yang kedua, sempajang loro. Niga tusi sempajang luhur? Sholat duhur pertama kali dilaksanakan oleh Nabi Ibrahim alaihi salam. Magi napigau Nabi Ibrahim iyaro sempajang loro patang rakaat? Tanra asukkurukenna Nabi Ibrahim lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba wettunna melo nagere anakna, de najaji isellei sibawa bembe. Maka onro sukkuru'na Nabi Ibrahim, maka dia melaksanakan empat rakaat di siang hari itu, itulah disebut dengan sholat zuhur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik Nabi Ismail, waktu Nabi lo igere, matakabbere'i Nabi Ibrahim. Bismillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, makkeda Ismail, La ilaha illallah, wallahu akbar. Sisenna melo igere, tappa engkai malaikat Jibril bawa bembe, matakabbere toi. Allahu Akbar walillahil hamd. Makanya kita bertakbir tiga kali. Wettutta malleppe haji raya atau hari raya Idul Kurban. Makkeda pendapatna Imam Hambali, yakko siruntui sitoppoi dua esso malebbi, esso alleppereng sitoppoi sibawa esso Juma, dua hari raya. Jadi hari raya Idul Adha dengan hari Jumat itu hari raya juga, Pak. Yakko sitoppoi iya duae, wedding de nalo majjuma. Tapi tette'i massempajang loro. Jarang. Yakko sitoppoi dua esso alleppereng, esso alleppereng Idul Adha sibawa esso Juma, maka boleh guguruh satu, loi malleppe bawang. Wedding de nalo majjuma, tetapi tette'i massempajang loro. Tapi makkedai Imam Asy-Syafi'i, yakko siruntui dua esso alleppereng, haji raya sibawa esso Juma, malebbi pa yakko napigau dua manengngi. Loi mangkalinga toba alleppereng, lo toi majjuma parengkalinga toba-toba. Dua barakka nala, nasaba dua paddissengeng nappunnai. Paddissengeng katoba allepperengnge, paddissengeng katoba Juma. Itu si pendapat ala Ogi, Ogi e. Yakko sitoppoi dua katobba lalenna siessoe, berarti mapella pakkalinoangnge. Ogi. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi itu Nabi Ibrahim nasukkuruki. Ternyata itu terjadi ke anakku di diri. Ternyata itulah ujian keimanan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, olokolo kaminang malebbi rigere, iyanaritu bembe. Secara fikih, hakikatnya adalah kambing. Sampai bembe emi isellei Nabi Ismail, akko bembe, tania sapi, tania to onta. Jadi, makanya kalau berkurban itu paling afdal adalah kambing. Wedding ga sapi? Wedding. Bedana karoba sibawa akikah, yakko karoba abbereang mamatai, de nawedding le nasu, iyatosi ko akikah, inasu jolo nappa yobbi bali bola manre. Wedding ga te maggere sapi yakko mangakikah? Wedding, yang penting engka mo bembe. Mapai? Nasaba engka bali bola de nanre bembe, jadi gereki sapi. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, sempajang assara. Niga tosi punna sempajang assara? Sempajang assara iyatu pertama kali najama Nabi Yunus alaihi salam. Mapatosi Nabi Yunus massempajang assara patang rakaat? Nasaba iyatu Nabi Yunus, magi patang rakaat? Nasaba Nabi Yunus adalah nabi yang bertemu dengan empat kegelapan. Satu, gelap di malam hari. Dua, gelap dalam perut ikan. Tiga, gelap di dasar lautan. Empat, gelap dalam kesendirian. Bagaimana kisahnya? Itu Nabi Yunus nasalaiwi umatna. Dia meninggalkan dakwah kepada umatnya, nasaba umatna Nabi Yunus betta. Leicaramaiwi mabbatta tau. De namelo mangkalinga pangaja. isalai siseng ko Nabi Yunus. Gangkanna Nabi Yunus menumpang satu perahu, mogok lopie, liundi tauwe, ternyata Nabi Yunus yang harus turun dari kapal. Noh, nappole ku kappala'e, makkeda Puang Allah Ta'ala, ikan nun, telan Nabi Yunus, aja manre, telan. Yemme'pi. Nabi Yunus hidup dalam perut ikan kurang lebih 40 hari, 40 malam. Iyaro riaseng siruntu'i eppa pettang. Mapettang malawettanna balewe, mapettang narekko wenni ko tasi'e de'ga cahaya, mapettang yakko curu'i balewe lokko tasi'e, yang keempat mapettang nasaba alena tomi monro masi. Apa dilakukan Nabi Yunus? Sadar Nabi Yunus. Zalim kepada diri sendiri. Maka Nabi Yunus hanya berzikir kepada Allah, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Terus selama 40 hari, 40 malam. Narapi 10 Muharram, yaddemporenni, massu'ni babuana ikan nun, maka itulah pembebasan Nabi Yunus tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Jadi siaga Nabi ipakalebbi? 10 Nabi, 10 to essona uleng Muharram, dan itu disebut dengan Asyara, disebut dengan asalnya Asyara, hari Asyura, hari ke-10 dalam bulan Muharram. Aga ipigau? Dua mi. As-shaumul yaumal Asyura wal anbiya'u yasumunahu fasumuhu. Appuasako, assidekkako. Tapi iye ogie eppa, mappuasa, massidekka, mabbeca, mabbalanca. Esso aha, esso aha, esso aga napasa teppo? Hah? Minggu? Ah, natujui 10 Muharram. Tanggal 6. Tanggal 6 nanti itu bulan Juni 10 Muharram. Esso pasai. Cappu katoangnge, passero saji pattami. Allimana. Kita terima apa kembali passero ibu? Melo passero mani dalle'e. Makkeda bali-balinna, "Ah, ira cicceng." Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sennu-sennureng magi nappeca tauwe. Kenapa orang bikin bubur? Peca suro. Itu orang bikin bubur sejarahnya perjuangan Indonesia. Ulama kita berjuang tanggal 10 Muharram melawan penjajah Jepang. Nalamana passere'na galungnge, narasung topa wae, melo ipake buka puasa, de'gaga, engka werre cedde sikeppo, namegaki sibawa. Makkeda santrinna, "Pak Kiai, melo dibuka puasa tauwe, tapi de'gaga werre, nalamana anging Jepangnge." Aga naseng gurutta, "Siaga werre to, engka sikeppo, siaga sibawa lebbi 10." Makkeda gurutta, nasu iyatu, pammegai waena, napamperriki bolla. Nah, itulah namanya peca suro. Dari situ asalnya, Pak. Sekarang, makanya ya sering galutta, makanya di zaman-zamatta, engka tona waena, alhamdulillah. Aja na peca terus sekali-kali, konro suro. Bembe suro. Palakko suro. Apa kanja ko makkiro? Magi tuli toloyo, apa tuli manre ko peca? Peca suro pernah cocok? Tidak. Itu budaya dan itu tidak ada masalah dirobah, Bapak Ibu hadirin. Ya. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi kalau safari nanti di mana masjid, sampaikan. Ayo, tanggal 6 hari Asyura, 10 Muharram, kita buka puasa pakai apa? Kambing guling. Wah, alhamdulillah. Passedia, alhamdulillah. Kenapa? Barakka'na, Pak. Siaga to manre iyaro? Minimal pamenge waena, karinna, alhamdulillah. Bapak Ibu hadirin, itu harus dikembangkan. Kenapa? Inilah yang harus kita rayakan juga. Bapak Ibu hadirin, kenapa? Karena 10 Muharram itu adalah hari kemenangan nabi-nabinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itulah makanya Nabi Yunus melaksanakan empat rakaat di sholat asar. Tapi magi pale, na de' gaga sempajang sunnah imunrinna assarae. Nasaba wettunnai Nabi Adam memakan buah khuldi, di situ tidak tidak ada sholat sunnah sesudah sholat asar. Onroanna Nabi Adam memakan buah khuldi ketika melanggar perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi na de' gaga sempajang sunna monrinna asarae? Di sini tempatnya orang bersilaturahim, tempatnya orang untuk mencari ilmu, untuk belajar. Makanya biasa ipake mangaji-ngaji, biasa ipake magguru, biasa ipake massisumpu-sumpu ri padatta bali bola. Kemudian, sholat yang selanjutnya, sempajang mangaribi. Iya, sempajang mangaribi. Niga tosi punna iye sempajang mangaribi? Sempajang mangaribi pertama-tama napigau'i Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa itu, Bapak Ibu, tapahangi madeceng, siddi nene'na duai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ibrahim nenena, siaga benena? Dua, Siti Hajar, Siti Sarah. Siti Sarah istri pertama, Siti Hajar istri kedua. Sekarang Siti Hajar melahirkan Ishak. Dari Ishak melahirkan Yakub, Yusuf, sampai kepada Ayub, lettu akko Nabi Isa alaihi salam. Dari Nabi Isa lahir dua koloni Yahudi, Yahuza, itulah Nasrani atau kaum Bani Israel. 500 tahun matena Nabi Isa alaihissalam, nappai toi lessu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari mana? Dari garis keturunan istri kedua Nabi Ibrahim. Niga asenna? Siti Hajar. Siti Hajar melahirkan Ismail. Ismail melahirkan sampai 30 nenek moyang, sampai kepada Abdul Muthalib. Abdul Muthalib punna anak Abdullah. Abdullah menikah dengan Aminah, lahirlah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tellumpulengngi itampu ri indo'na, namate ambo'na. Berarti Nabi itu sudah yatim. Iya tosi Ogie, onro galak mappasikenna Ogie, yakko engka tau le tampu namate ambo'na, berarti itu anana'e pabbura biccing. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ko kabiccekengngi, bacangi salawat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nabi Isa, magi napigau'i sempajang Isa tellu, sempajang mangaribi tellu rakaat? Karena Nabi Isa itu dua, menolak fitnah dua dan mengesahkan Allah satu. Pertama, Nabi Isa, le tudu indo'na makkeda makkunrai masala. Mapa nengka engka makkunrai mattampu na de' gaga ambo'na? Mapa nengka engka makkunrai de' nagesse urane, nengka wedding mattampu? Makkeda Nabi, makkeda Siti Maryam, tania ero'ku, ero'na Puang Allah Ta'ala. Maka itulah dalam keyakinan Kristiani disebut dengan Ruhul Kudus, ditiupkan ruh ke dalam rahimnya Siti Maryam. Hamil, melahirkan. Akhirnya, sisenna lesso ana'e, mabiccu mopi Nabi Isa, nawedding mette pada-pada to maloppoe. Berarti fitnah terbebas, ternyata Siti Maryam bukan perempuan yang seperti dituduhkan, tetapi dia adalah perempuan yang suci, perempuan yang baik, karena memang Allah yang mau. Tertolak satu fitnah. Yang kedua, Nabi Isa juga difitnah. Dan yang ketiga, bersyukur kepada Allah dan mengesahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampai motu sempajang mangaribi na tellu rakaat karena menolak dua fitnah dan mengesahkan Allah yang satu rakaatnya. Hanya ada dua dan satu, Bapak Ibu hadirin. Terakhir, sempajang Isa patang rakaat. Sempajang Isa patang rakaat, niga sosi pura pigau iye? Inilah yang pertama kali dilakukan oleh Nabi Musa alaihi salam. Magi na patang rakaat? Nasaba Nabi Musa patang rakaat napigau, nasaba Nabi Musa bertemu dengan empat kesedihan. Masse nyawana massarang sibawa silessurenna Nabi Harun. Dua, masse nyawana massarang sibawa bainena, tellu, masse nyawana, nasaba massarangngi sibawa anak-anakna iya maneng, tiga, empat, masse nyawana, nasaba tuli ilellungngi akko Firaun. Jadi Firaun itu penguasa, punggawa, jadi mawatang metto tu iye wa punggawae, Pak. Iya ko berkuasa tauwe, siladda ko mewai, namo aga mipigau, de nulle mewai, Bapak Ibu hadirin. Kenapa? Maka itu Nabi Musa, aga rillau ko Allah Ta'ala, iya ko melo siruntu Firaun. Karena bahasa penguasa, namo salah cocok to. Aga bahasana, padona Nabi Musa, "Rabbighfirli, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli." Arenna kuwata kasi, iye timukku lilaku untuk paui rezeki deceng. Itu Nabi Musa, kenapa? Karena dia berhadapan dengan penguasa. Yase ileppa-leppa lilana penguasa yang mau salah atau cocok mati, alena berkuasa. Jadi mau telak dia penguasa itu, Pak. Sila dikit memang aja ucapan. Hadirin, sisi tanda tangan, selesai itu. Bapak Ibu hadirin. Maka itu Nabi Musa sedih berpisah dengan saudaranya Nabi Harun. Maka Nabi Musa satu-satunya yang diutus dua nabi menghadapi adalah Fir'aun saja. Sisa isi di mana? Kecuali Fir'aun, dua nabi. Nabi Musa, Nabi Harun. Dikejar-kejar terus sampai dia bertemu dengan lautan, terbelahnya lautan. Itu pun terjadi pada tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Aga napigau Nabi Musa? Makkeda bawang Nabi Musa, "Cenga ko langi, napakkasi manenna aku yolona," makkeda manengngi umma Nabi Musa, "Eh, Nabi Musa, de'na jadi laleng, eh." Kata Nabi Musa, "Sabbarako, yoloko. Wanu sibawa Puang Allah Ta'ala." Isenna cenga Nabi Musa, aga napau? Makkeda bawang Nabi Musa, de'na makkeda, "Eh, Puang, kasih aku jalan di lautan ini deh." Bapak Ibu, makanya ko meloki ko Puang Allah Ta'ala, ya tak makkeda, "Arenga de' kasih miliar." Aja. Akkeda bawang, tambah-tambah ada le, Puang. Coba barakkakan ada le. Aja tambah millau. Tappa siko-siko de. Minta berkahnya. Aga Nabi Musa, makkeda bawang Nabi Musa, "Allahumma lakal hamdu." Dia memuji-muji Allah. Maka waktu Nabi Ayub, waktu nakenna lasa, makkeda Nabi Ayub, "Subhanallah, maha suci Engkau ya Allah." Yang ini adalah istisinga. Begitu Nabi Musa melafazkan "Allahumma lakal hamdu", dia pukulkan tongkatnya. Terbelah lautan menjadi jalan, inilah Nabi Musa diselamatkan pada tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Jadi, Bapak Ibu hadirin, onroanna sempajang Isae patanrakan, nasaba pertama kali najamai Nabi Musa alaihissalam. Makanya simbol kemunafikan ada di sholat Isya. Ya, ko engka tau de' najama sempajang Isana, berarti dia dicap sebagai simbol kemunafikan. Tapi nigi-nigi tattangi sempajanna kita berturut-turut, aga naseng Nabitta, "Man taraka sholata muta'ammidan faqad kafara biha." Nigi-nigi tau de' nassempajang tiga kali berturut-turut, dicap sebagai orang kafir nyata baginya. Makanya Bapak Ibu hadirin, selepas armada safari ini meninggalkan Teppo, insya Allah bukan hanya satu baris, dua baris, tiga baris, sikeppi-keppiki, koppi bali bolata, sitolong-tolongki. Nah, tolong mabbere jama, tolong mabbere jama, tolong mabbere jama, karena perlu selamat di akhirat. Alhamdulillah, luar biasa armada safari ini sudah berpuluh tahun masih eksis sampai sekarang. Alhamdulillah, membagi-bagi sini apalatta, apala madecetta, insya Allah. Appesabbi pole Puang Allah Ta'ala, baja sangngadi, iya ko tamaki suruga, na de' gaga jero silotta, appesabbi Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, tegi lo sahabatku, sibawa biasa massafari, magi na de' gaga." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Maga tonna matanre-tanre, maga sito pakkaleanna, makanja pakkaleanna, aga ciri-cirina, pappewa tu." Tadi Puang Allah Ta'ala, engka moi naekkoi, melo mappelo tapi degaga api, jadi mattekke lo neraka. Lo issappa api. Tapi degaga api ko suruga, ko mi neraka. Bapak Ibu hadirin. Oleh karena itu, bersaksikan semua sahabat kita yang pergi berjamaah, insya Allah, sitolo-tolo kita masuk surga Puang Allah Ta'ala. ya rabbal alamin. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi.